Wrth i'r gwyliau hanner tymor nesau, hoffwn i fanteisio ar y cyfle hwn i gydnabod ymdrechion pawb sy'n gweithio ym maes addysg yng Nghymru, ynghyd â chyflawniadau pob un o'n dysgwyr ers i chi ddychwelyd i'r ysgolion, colegau a phrifysgolion. Rydyn ni'n gwybod pa mor galed chi wedi bod yn gweithio i gadw'n ysgolion a'n colegau'r agor, gan barhau i ddarparu lle diogel i'n pobl ifanc i ddysgu. Rydych chi'n gwneud hynny dan bwysau yn aml a thrad ydym yn parhau i ddelio gyda phresenoldeb Covid yn ein cymunedau. Diolch hefyd i bawb am wneud eich rhan i leihau lledaeniad Covid drwy bethau syml fel golchi eich dwylo yn rheoledd. Mae'n bwysig yn bod ni'n parhau i wneud hyn mwyn i'n hysgolion a'n colegau allu aros ar agor y tymor nesaf. O ran staff, ysgolion a cholegau a disgyblion yn ysgol uwchradd, hoffwn ofid i chi barhau i gymryd y prawf llif un ffordd ddwywaith yr wythnos yn ystod y gwyliau. Byddwn wedyn yn gallu monitro cyfraddau'r feirws a nodi unrhyw achosion cyn dechrau'r hanner tymor newydd. Yn bwysicaf oll, gobeithio gewch chi i gyd seibiant haeddiannol yn ystod y gwyliau a chyfle i fwynhau eich hunain. Diolch o galon i chi.